Buddho Dhormo Songho aro 1 bojor song sojjo guri paile obo dukko hottogani. Sokkene ekka padol obogoi. Prai 4 bojor olo ami. 2021-ottun dhori mui sil tubona arambo gocchonge ADFM hiyongan banebatte. Se hoite sil horoli tubona arambo oyede. Te senne otte otte gat gut hurona, foundation garana ole 2023 January 1 tarigot oye. Se agedi aro October-ottun dhori ham gocchi ami. Se foundation garibar, gat hurona, ei se hoto hissu. Aro 1 bojor sojjo guri paile obo Buddho Dhormo Songho, sokke prai dugo hamani ekka homi jebo ar. Ikkunu do ektal duk hosto sojjo guri pei ami. Aro 1 bojor olegoi sokke bana hi thebogoi, floor-an aro ceiling-ani, seniyo hoito dega jok huttur song guri pari oi ai. Karon tiles lagana, se iye lagana, seni amonottun mone hole ami no paribong, seni hono amone jana no jai. Je mane manye guri diyebak expert manye, jemon ceiling banana, false ceiling ba edokke ani. Seni amonottun mone hole seni bol dede ham noi, seni labour-e gorede ham gocche guri. Dugo hamani jeni, ei ikkunu sero palla Burmese design dibong, sei iyegani tulona, design ani je dol dol phulo happe happe ani banana, plaster gorana, beam-un hunona hoite ei sei guri seni ektal dugo ham. 1 bojoro bidire jemon frame sorana, doroja, janala, ei sei jittur pare ujei jebar seretta guribong se baredi. Aro 1 bojor sojjo dojjo guri paile dugo hamani hiju ekka homi jebogoi, aro ekka iye obogoi. False ceiling dibong dol guri. Ei eso, adong ami gom no pei, hajor ami gom no pei. Hiyongot jokkene adong, pejera, peja hoja, pejak hojak, hoito unarranged obo jinissani. Santi no eje. Jotto poriskar, niribili poriskar, well arranged ar well maintained obo ekkan hiyong, totoi santi. Selebo salam pocchono, ei suri longe ami, suro baji dilunge guro posaba unore. Poriskar oye ikkunu ei. Ei so slab-an. Indi do ekka ekka pani bodi age. Seni je jadi poribogoi, plaster gorar henene hajani nadi de de pani bei poregoi ene. Ei eni bek poriskar dol. Sang sangi oi jeyegoi aro ebarodi. Dol oye, ekko horoli ona no ebe ar tui. Slab-an pojjonto eto dol poriskar guri toye. Ei eso. Dol. Ibot olode iju iye cement megon ibot, mosola megon henette sini ekka adong guri age, setto manno sini, sini ene yo lage. Bike-en ui oboladi ekka degongoi. Hajani nadede slab-ani haron joranile jururut guri bei polegoi loge loge plaster-ani duo jai. Senotte hajani nadede ekka pani bodi age, ekkunu seni hoi ek dine jebogoi plaster guri purele. Iye dol poriskar, poriskar, poriskar. Dol sero palla iye mon muroi bora. Ekdom poriskar, neat and clean. Ekkore aram, santi ar santi. Aro 1 bojor sojjo guri paile obo Buddho. Aro 1 bojor sojjo guri paile dugo hamani almost jebogoi ar. Aro ekka sugot poribong, padol obo bike-en. Senne guri guri oi jebo. Hom noi. Mane endless energy ho poribo de. 2021 hoite sil bona, horoli bona, pattor bona, ol baje sora, tolo baje sora, iyettun dhurinei, sittun dhuri arambo oyede satu. Aro 2023-ot 1 tarik January do foundation gorana hoite lagatar ecche 2025, ibe July mas sej obar okto oye. Uff, hom noi. Actually, dum dam ham, ojirenge ham olode November majot, October last 2022-ottun dhuri arambo oye. Ui je foundation garibatte gat kurona, JCB dagana, se tolagani arrange gorana, munichore, haron JCB hono huri huri tolagan song guri no pare. Se plate-ani bijebatte, se guribatte hini ole bek sroddhaban dayok dayika une jabot amare bol don di. Bekkunore sidu kritoggota, moitri, ashirbad aro hojpana. Buddho sasonotte tomar ettoman ettoman tyag, ettoman ettoman dedication. Se sere sere mui eno ekka babi sode. Ma, ek sapta ekbar ba 15 dine ekbar ba ek maje di maje ekbar ikkunu daga oide ai ba public-o hamai. Mui do dine rede ibot agonge. Daily 15 bo 20 bo labour loi hara hona, public-ko hara hona, sot sot munuccho loi, hajar munuccho loi hara hona. Eto sohoj noi, jara public-ko hara hoyon. O hom noi aro. Tenga dine hara hona. Seyo aro haron, te tenga dine aro hara onei oi siyun bej aro iye tai, tenga un din no bojebakkoi, hamani no ole, se ek jaguluk monot duk. Siyen bek hosto tai aro tenga dine hara onagan. Daily sidukku sukku labour, sikku ikku manuj. Ta sara aro sot sot dayok dayika loi hara ona. Sohoj noi, sohoj noi. Jara deeply feel guri paron purana morottun, tara buji paribak mui hi hobar sang. Senotte ini olode jara ye opurondi energy dokke. In fact, moru nije nije bar gorana noi. Dayok dayikanoro sedokke. Opurondi energy dayok dayika unor amar. Ba, tenga poije dan dokkine do goron no goron. Ta sara aro sapta bangene 2023 aro 24, ei dibe bojor do jare hoye, sapta bangene public-o ham, robibar bangene public-o ham. Etto no jiri gurinei, sapta bangene ejonde manuchunor. Jeredi ekkan palonge docche de, mane roibare do public-o ham sig gelegoi. Aro jodi sombare, mongolbare jodi somajje somajje lak pabi onde, budbare, berisudbare. O bhai, ejette roibarot jebe de, oboidanar hamot jedong. Enyo hobulo goronde, homla doro dokke adamot ade haje sokkani adam age ai, edokke gurinei. Opurondi energy. Ekdin noi, didin noi, tindin noi, prottek saptat public-o ham gocche de ami 2023 ar 24 jare oye. Tobuyo sroddhaban dayok dayika un umore no homon, umore no homon. Dega do tumi slab dalayot 5-7 hajar manuj oyon de, gora compound-o manuj. Ek plate mosola bada pebatte not less than 15 minutes dare thebai di. Sidukko manuj final round slab dalabo do, dalayo do. 15 minute dare thebai di sobai nole line gurinei. Ettoman ek hodora mane cement pebatte, concrete mane dalai dibelotte ai mosola pebatte. Sidokke munissoror bonye. Senotte igunor proti, bekkunor proti tenga poije dan dokkine guriye, material dan dokkine guriye, physically hoto kisu manjore convince gurine guri hobor dinei di edok guri je jedok guri contribute gorer. Bekkuno sidu mor poranor murottun kritoggota ar tomare mui sei sroddhanire respect gorong. Aro ekko bojor jodi hostogan sojjo guri pari, almost oi jebo. Tumi debade ei ye bari je borsa baccho aro ari mas age. Ei ari major bidireyo jittur pare ami ham guribong. Ikkunu hoibo manuj ham gurinei. Professional manuj agonde 12 bo ham guriye. Te aro volunteers agonde nitto serbo paccho, serbo paccho, serbo paccho, se loge volunteers ham guriye. Ami ikkunu ADFM-ot nei hole huri bejjon manuj every day. Edokke gurinei. Ei se manjor mane sroddha, se manjor ekkan iye. Aro jodi di maj, ari maj jodi ham guri di oi, ejette kothin sibor danno bidiredi jodatto haman ekka dege para guri, aro lube dabe dore para. O, madagan thengot pele je ami tenga poije hamei, moge poi era maje sigun enjoy no gurinei. Bandere je sroddhai dan gocche, se tengagun ilor, hiyongan edokke oi jalloi, dol oi jalloi, haman progress or. Ei jinissan dele hi huji oba. Bekkunore thank you, aro sadhubad. Bekkunore moitri, ei energy, ei sroddha, ei virya, ei je effort. Jaro ye din din aro bari jokkoi. Buddho Dhormo Sangho ashirbad amar bekkunor mada ugure thedo. Siloban Sadguru Thaguror ashirbad sob somoi thedo amar. Sot debotar moitri hojpana ama sidu thedo. Sroddhaban dayok dayikanor sroddha meye doye dan dokkine amar bekkuno idu sob somoi support thedo. Bek datagun, bek dhormo punyo guriyegun mongol odok, suk ok, santi ok, jonme jonme suk onei nirban lab ok. Buddho Dhormo Sangho.